يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. АллахӀ Дала аьлла сийдолчу Къуръан чохь, Суратул-Бакъара тӀе: قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. ДӀаяханчу дарсехь вай дуьйцуш хьадогӀуш ду. Цара элира, яхӀудаш, насараш, насараш шаьш элира, яхӀудаш шаьш элира, яъни. Мадинатехь болу яхӀудаш бараш, Наджранера насараш бараш. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا, аьлла дара кхо дӀаяханчу дарсехь. МовдуӀ иштта ду иза. Шу насараш хила нислур ду шу. ЯхӀудаш хила тӀаккха нислур ду шу. Амма АллахӀа цаьрга ала аьллара: قل بل ملة إبراهيم حنيفا. ХӀан-хӀа, делахь шу хила ИбрахӀим динехь, яхӀудаш делахь, насараш делахь, мусулманаш шаберш хила безаш берг хӀун ду, миллат ИбрахӀим ду иза. Цу тӀехь хила. وما كان من المشركين, и вацара мушрикаш, яъни ширк деш вацара. Цо хӀун хаийтира вайна, وما كان من المشركين аьлча, ИбрахӀим волчу динехь хилар, вуьш мушрикаш хилар а. Яъни, уьш мушрикаш хилар те хоуьйту вайна? ХӀорш ИбрахӀим хьаниф дине бахка беш нислуш хилча, яхӀудаш, насараш, цара шайн ширк Ӏаддита ма дезий? Ширках цара тахана дӀахьа а даьхьна, шайн насара дин дерриг а ширк юкъара цара дӀадаккхахь, церан дин доха ма духу, масала. ЯхӀудашийн дин дӀадолу, ширк дӀа ма даьккхина юкъара. Цара и шайн хӀинца тӀехь болуш долу хӀума, яъни, إن الدين عند الله الإسلام ма ду, ислам дин ду АллахӀна гергахь. Яъни, أي إسلام, ИбрахӀимас дийцина долу ислам. Якъуб, ИсмаӀил, Якъуб тӀаьхьенаш, массо а пайхамарш кхайкхина долу ислам дара иза. Яъни, цара массара а аьлларг: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Яъни, цунах дерриг. Аша АллахӀ цхьаъ ву ала, декъала хир ду шу. Иза хӀокхахь, قل بل ملة إبراهيم حنيفا, ахьа дӀаала цаьрга ИбрахӀим динехь хила, нийса динехь, хьанифаш долчу. وما كان من المشركين, и мушрик хилла а вац. Яъни ИбрахӀим мушрик хилла вац. И бохург хӀун ду? ИбрахӀимига ширк дуьллуш ма дац вай, яъни мушрик аслан ван вацара иза, жима волуш дуьйна а, яъни цуьнан дийцаршца вайн хезна волу ИбрахӀим ву иза, Ӏалайхиссалам. Иза даимна Делан дин толадар тӀехь, Делан дин даржадала тӀехь хилла ву. АллахӀа цуьнгара дӀа муха даьккхи иза? وما كان من المشركين, яъни мушрик хилла ма вацара. Яъни, вай хьалха ма-дийццара, насараш, яхӀудаш, уьш церан заӀам хӀун ю шаьш? ИбрахӀим тӀаьхьа долуш ду шаьш ма бац цара. Иза ИбрахӀиман уьш тӀаьхьа бовлуш хилча, وما كان من المشركين, иза мушрик хилла вац, иза аша ма де ширк. Цуьнан болуш долу ИбрахӀим хилла тавхьид тӀехь хьадуьй. АллахӀа Къуръан чохь услуба иштта хаза лелийна, пайхамарший услуб ю иза даӀватехь. Яъни, وما أنا من المشركين олуш ма хилла цара, ша мушрик вац олий. Цхьанхьа гур дац вайна Къуръан чохь, церан услуб, пайхамарш даӀват дечу хенахь, цара олучу хенахь нахе, шу кафирш ду, шу боьхамаш ю шу, шу иштта ду шу бохуш, царна Ӏиттарш еш. Цара хӀун алара даим пайхамаршийн услуб муха яра? «وما أنا من المشركين», со мушрик вац. И хӀун ду иза? Хусума, яъни хусума хӀун ю? Дин тӀехула дов дар ду иза. Дин тӀехула, хьайн цхьана бакъонан тӀехула стаг дов дар ду хусума. Пайхамарша мушрикашца шаьш бахкийтина болчу къоман юкъахь ширк дӀадаккхар, цу тӀехь къахьоьгуш и болх беш болу пайхамарша. Цара массара шайн къоме Делан дине кхайкхаш, тавхьиде кхайкхаш, уьш бӀоста бевлча, дуьхьал бевлча, шу боьха нах ду, шу мушрикаш ду шу ца олуш, цара: «وما أنا من المشركين», со мушрик вац шуна алара. Яъни, равномерно ду иза, со мушрик вац шуна бохург, шу мушрикаш ду бохург ду иза. Амма цо ваха а вахана, шу мушрикаш ду, со цӀена ву алахь, тӀаккха уьш сиха дуьхьал бевлла ма буй, яъни къамбалар сиха хир ду церан. Дош шина кепара алалуш ма ду, муьстий алалу и дош, къаьхьий долуш. Говза алалу иза, хаза долуш. Цундела догӀу хьалха вай ма-дийццара, хаза къамел дарехь а шен услуб ю, муьста къамел дар, догӀу къамел дар, цуьнан шен услуб ю. Яъни, хьо мушрик ву, кафир ву хьо, уьш кафирш буй, цунна ма хаьа пайхамаршна, хаьий? Амма хӀокхахь Дала: «وما كان من المشركين», и мушрикаш хилла вац бохург, шу мушрикаш ду шуна бохург маьӀна ду цуьнан, яхӀудашкий, насарашкий. Шу мушрикаш ду. Прямой шу мушрикаш ду аьлла дӀааьлчи, цара мушрикаш ма бу уьш. Цаьргара галдаьлларг дер ду, вон дерг дер ду. Делахь ИбрахӀим царах дӀацӀанвеш боху Дала: «وما كان من المشركين». И мушрик хилла ма вац, изан шу мушрикаш ду, ИбрахӀим мушрик хилла вац. Изан ИбрахӀим мушрик хилла бац, шу мушрикаш ду, значит, шу цуьнан динехь дац, ИбрахӀим шух цӀена ву аьлла, Дала хьаваьккхи царна. Яъни цара шайн ву боху ИбрахӀим. АллахӀ вац иза боху. Муха ву шу? «وما كان من المشركين». Иза мушрик хилла ма вац. Изан من هو مشرك؟ Изан Дала ИбрахӀим вац боху мушрик, хӀорш мушрикаш бу. Изан Дала мел ваийтина волу пайхамара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Аша ала: «АллахӀ цхьаъ ву», декъала хир ду шу. Ша вац шуна мушрик. Ша цӀена ву шуна шу ширках. Яъни ша ширках дӀацӀанвар стаго, шу мушрикаш ду боху маьӀна ду цуьнан. Делахь услуб хаза аьлла ду иза. Но хьалха цкъа хьахий моьтту, вайн цхьа паччахьна гӀан дайна, цаьрга шу хьа а эгна, шен аьлла, эццахь элира, цо валийна волу дуьххьара цхьана стаг гӀан тида аьлча, хьайн гергара мел верг вала а велла вуьсур ву аьлла. Вай гергара мел верг велча ша хӀун лелор ду аьлла, йоза вахана, чӀогӀа вон къамел ди цо цунна, 100 гӀаж доху цунна, гӀаж доьхна къахкавайтина, кхин гӀан тидург валаве, кхиниг хьавалийна, хӀун гина, багара цергаш охьаэггина. СубхьаналлахӀ. Хьайн гергара мел болчарал хьо дукха вехар ву-кх аьлла ву-кх. Ши ма боху цхьаъ ма ду иза. Хьан гергара мел беш белла, ша верг велла висар, массарал дукха вахар, ши цхьаъ ду иза. Вукхо хаза аьлла, хьан гергара мел волчул дукха вехар ву, вукхунна там ма хилли, дукха вехар ву ша аьлла. Изан цунна 100 динар делла цо, юха аьлла цо, субхьаналлахӀ. Цу шиммо аьлларг цхьаъ дара-кх. Делахь матто ма хуьйцу адам. Яъни, цу шиммо боху цхьаъ ма ду, мел верг вала а велла, хьо вуьсур ву боху, цхьа резко цо омрачить йо цунна разум, кхетам тховх боху. А цо хаза аьлчи, массарал дукха вехар ву аьлла, ваха ца луш цхьа ма вац. А цо уже оцу услуб цхьаъ, уьш берг бала а белла вуьсуш ву яра. Всё равно хаза аьлла ду. Оцу кепара Къуръан услуб иштта: «وما كان من المشركين». Шу мушрикаш ду шуна ца боху Дала цигахь. ИбрахӀимга дохкуш ду аш шаьш ду? «وما كان من المشركين». Мушрик хилла вац шуна. Иза шу ду мушрикаш боху ма ду цаьрга. Ширк хьехош ма дуй кхузахь. «وما كان من المشركين». هل أنتم تنسبون إلى إبراهيم عليه السلام؟ نعم. إذن وما كان من المشركين. Хилла ма вац мушрик. Изан мушрик мила ву, хӀорш буьйса тӀехь мушрикаш. Иза пайхамарший иштта услуб ю иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, иштта деш ду иза даӀват. Цундела أي داعي, яъни нахе дине кхойкхуш волу стаг, мубтадиъ хьайна гича, цо лелош ду бидӀат, хьо мубтадиъ ву бохучул, цуьнан суннат дийца дийш ду. Яъни суннат дагахь дийцина, дийцина, и суннат дуй хиъча, цуьнга и тӀеваийтархьама. Хьайн мубтадиъ ву алахь, цуьнан сайна санна маьӀ шуьйра ма ю. Эх, массо а агӀор даре. ТӀаккха шен Ӏоттар велахь, хьа Ӏоттар ю цо маьӀ. Цул а маьӀаш цуьнан сайно ши цхьа хан вахьа яьлла, вахьа ма кхуьйсу маӀаш. Оцу кепарца вахьа кхиссар ларъе еза, и суннат дуьйцуш ду сих-сих. БидӀат дукха даьржинчу меттехь, бидӀат, бидӀат олучул суннат, суннат бохуш, суннат дийцар гӀоле ю. ХӀунда цхьана метта дӀадахьалуш дац суннат, бидӀат. ХӀунда цхьаллиг цхьа бидӀат дац, суннатан дуьхьал юкъадаьккхина бан. Цхьа суннат дӀадаьлча бай бидӀат юкъадолуш дац. Иза нах даим суннат, суннат бохуш, суннат дуьйцуш хилча нахана, пайхамар Ӏалайхиссалам лелийна некъ хьо буьйцуш хилча, бидӀат санна дӀадахьалуш дац суннат. Шен хӀума муха хир ду? Мустахьил ма ду цхьана керахь цӀе а, хи а цхьана буйна диллина дӀадахьа. Ши цхьана лелош хӀума дац ши. Цундела пайхамарший услуб иштта ду, Дала Ӏамош ду иза. «وما كان من المشركين». Цуьнан йоккха иӀджаз ю, яъни, хӀорш мушрикаш бу боху Дала, яхӀудаш, насараш. Шу мушрикаш ду аьлла дӀаалар санна ду-кх иза. «وما كان من المشركين». ИбрахӀиме дохкуш ма дуй кхара шайн динаш, насараш ду, вукхар ду. «وما كان من المشركين». Вай иштта хьахийча, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо муха дира даӀват, ша набахти чохь волуш, цунна тӀевеана шина мушрико, кхуза Мисрехь вара, кхетахь вара, уьш иман диллина ма бацара цу хенахь. Цо чу вахана шина къибтичо, шаьш шина гина гӀан тида аьлла чу вахара кхин шиъ. Яъни, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, набахти чохь волуш, сурат Юсуф тӀехь. Тхойшинна гӀан дайнера, цхьана шен коьрта олхазар хиъна цо депиг дууш дайра, вукхо ша паччахьна чагӀар дуьтуш гайра шена, шайн гӀан тидахь, «إنا نراك من المحسنين», тхуна хьо дика стаг ма хетара. Яъни, аввал манхаж, яъни, манхажу даӀва, нахе дин кхайкхадар, цуьнан манхаж, оцу аятехь, оцу масех пхи-ялх аято билгалдина адаман. Яъни, цу пхи-ялх аят гондахь, цхьацца жайнаш яздина Ӏеламчу наха. Яъни, цигахь цо аьлла йолчу услуби, Юсуф-пайхамар даӀвате вар, яъни, цо даӀват муха дан деза хьехар. Ай вакът цкъа дӀадаьккхина долуш къемат де даллалц, бусулба дин нахана юкъе ваьлла, бусулба дин суннат даржо гӀертачун услуб ю иза. Нисса диъ аятехь аьлла ду иза. «إنا نراك من المحسنين». Тхуна хьо чӀогӀа дика стаг хетара. Иза Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна коча оьхуш вац, цу чохь набахти шорта ма ю жоьлхаш чу йоьхкина. Цу чохь дуккха нах бу, нах байинарш бу шорта набахти. Бехк боцург хуьлу, политзаключённый хуьлу, бехк берг хуьлу, боьханиг хуьлу, маньяк хуьлу, цу чу дуккха нах ма бу. Оцу кепара чу баьхкина некъаш дукха бу, арабовлуш цхьа некъ бен бац цу чуьра. Имма я хан чекхъялар, имма я валар. نسأل الله العفو والعافية. Изан Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу чохь, Ӏалал итлакъ, дуьххьарлера услуб хуьлу цуьнан даӀват дале, нахе Делан дине кхайкхале, тавхьид царна дийцале, царна Дела вовзале, Делан дин довзийтале, царна уьш муьлш бу, мушрикаш ма бу, шайн гучух тешаш бу, уьш материалисташ ма бу, уьш буй. Изан царна гуш верг мила ву? Юсуф ву, Ӏалайхиссалам. Цо ша муха гайтина царна? Уггаре лакхара долу гӀиллакхаш царна Юсуфс гайтина, ша гайтина, чу хӀунда веана ма хаьа. Набахти чохь муьлххачу хенахь чуваллош волу стаг, мича журмо валийна ма хаьа бухахь болчарна. Мича хӀумано чувалийна иза. «السجن أحب إلي», аьлла вахана вара иза. Набахти дукха еза-кх шена, зинаш лелочул а, доьналлица чу веана ма ву, жима стаг ву иза. Яъни нехан зударшна тӀекхийча нехан сий дойучул а, марехь болу зударий ма бара цуьнга зина де аьлла. Яъни Зулайхас кхайкхинера, и цунах веддийра иза. Уггаре хӀокху дуьнен тӀехь кегийчу нахана уггар доккха масал гайтинарг ву иза, Юсуф, Ӏалайхиссалам. Делан дин айбарехь, тӀаккха Делан дин даржадарехь, цунна санна и аьтто болуш, цуьнан санна и меттиг иштта атта цхьанне болуш бац иза, хӀунда аьлча лай вара и цӀа далахь. Шен урхалла долуш вац и, омра дичахь, омра кхочушдан дезаш ву, кхочуш ца дахь, вен ма ву лай, чу а ву, таӀзар до, цхьаъ ду цуьнан. ШолгӀа далахь, хӀокху дуьнен тӀехь уггар хаза зуда яра цуьнга шега зина де аьлла. Воккха соблазн. 12 некъ дӀа а къевлина, чу гӀулбай дӀатухуш долуш долу догӀанаш дӀатоьхна чохь вара иза. Ай, чу кхайкхинчунна. Цунна дуьнен тӀехь долу мавадди долуш долчу хӀумангахь, мел долу асбабаш дара цунна шен маттах Ӏадарий. И везаш просто шен дегӀан хӀора чкъор цо ша дийцаршкахь, тафсир цхьацца дийцаршка ма-хиллара, хӀора массанна цхьаьна везаш вара цунна оццу дуьнен тӀехь стаг веза йиш йолчу, яъни цу Зулайха. Паччахь зуда ю иза, тӀаккха хаза ю иза, доьлча чохь ю иза, тӀаккха хӀокхунна шен охрана ю, арахьа ларъеш, хӀокхунна любой оьшуш знак хьалха йолуш ю, хӀокхунна хаийта кхин цхьа тӀе ца кхачийта. Яъни дуккха ду-кх цигахь бахьанаш. Жима стаг ву иза, могуш ву иза, кхиболу кегий нах санна ма ву иза, шен самукъа а долуш, кхин дерг долуш. Амма АллахӀан дуьхьа аьлчи, хьалха вай хьастагӀа дийцина долу муха дара иза? АллахӀа цӀе яьккхинчу хенахь, ведира ша цигара. Яхча шен гергарчунна дитина долу гӀаре бахана кхааннах вай вуьйцуш. Иза ийман долчеран сунанаш ду уьш. АллахӀа цӀе ма ца яьккхина цунна Зулайхас цигахь. ولولا رأى برهان ربه. Дала ша билгало ца гайтинехь. Яъни Дала билгало гайтина цунна. Цхьаболчара тафсирашкахь хьадалийна, мисала, Къуртуби, ТӀабари чохь ду и дийцар, дийцар доккха дийцина цуьнан цу чохь. Яъни, и шен зина дан лиъначу хенахь Зулайхас шен чохь дӀахӀоттийна жӀарна, кхунна и хӀун дан йолу хууш ца хилла дуьххьара. ДӀахьа шен тӀера хьаяьккхина коч оцу жӀарна тӀе а воьллинера, хьо хӀун деш ю аьлча. Яъни кхуьнга боху цо, хьо хӀун деш ю? ЖӀарх бала болуш ца боху цо, яъни хӀара ма ю шен дегӀ гойтуш. Важа ву аьлча, хӀара шен Дела ву ша Ӏибадат деш, цунна гуш хаза хир дац, цунна дуьхьал тосуш ю ша иза аьлча. СубхьаналлахӀ. Цхьаъ хӀума шех къайла ца долуш волу АллахӀ вац тӀехь тӀехӀитталуш аьлла, яъни цо само яра. Цунах и ведира, дӀавелчи, и дийцар девзаш ду-кх вайн, массо а неӀарх и чекхволуш дӀавелчи, тӀаьхьара неӀарх кхаьччи, Ӏазиз тӀекхаьчира цига, иштта и хьал хӀоьттина. Юха кхин зударий гулбина цо, кайда ю иза аьлла, меттиг лой шайн нинаг. Иза цхьана Ӏеламчу стага ма-аллара, зударий мекарло, инзаре йоккха ю церан, хӀилда уьш буьйлабелча. Яъни массо а бохург дац, но хӀилланаш лелош болу зударий, цхьана Ӏеламчу стага ма-аллара, шайтӀанах ша ца кхоьру, ша АллахӀе зикр деш ву аьлла, яъни Дела хьахош ву ша. Дела хьахочу меттехь шайтӀа гӀийла ду. Дала Къуръан чохь ала ма аьлла: «إن كيد الشيطان كان ضعيفا». ШайтӀанна мекарлонаш гӀийла ю аьлла, Дела хьахочу меттехь. Амма Къуръан чохь Дала ялийна цхьа меттиг бен ма яц: «إن كيدهن عظيم». Зударий мекарло ма йоккха ю аьлла. Ӏазим далийна Дала церан мекарло хьан. ШайтӀа хьахийначу меттехь даӀиф далийна Дала. ШайтӀанна цуьнан мекарло даӀиф ю, амма билӀакс, зударий: «إن كيدكن عظيم», ма йоккха шу мекарло. Яъни, тӀе дигина аьлла цу Ӏеламчу стага, зударий хӀилда боьлча царах кхоьру ша аьлла. ХӀунда эцу меттехь шайтӀа а гӀорасиз долу царна хьалха. Яъни, иза тӀаьхьа ца кхуьу царна, лелочунна. Яъни, массо а бац уьш, но Дала лардойла вон уьш. Хьашт доцуш бу уьш. Цу кепара, ал-мухӀим, цу чу воьдучу хенахь кхин зударий хьагулбина, цаьрга зина дайта тӀетаӀийра цара, хӀокхара цӀе йоккхунца, хӀокхунца хаза мел болу эли зударий ма бу уьш. Царна массарна везара и Юсуф, хаза вара иза, могуш вара, онда вара. ХӀан-хӀа, реза вацара иза, АллахӀ реза воцучу хӀуманна. Я АллахӀ, ахь ша лар ца вахь, ша хир ву телхинчарах, яъни галбевлла нах санна, Ӏовдал хир ву ша. Нехан зударий бу уьш, шен хьан доллахь бац уьш. Я АллахӀ, السجن أحب إلي. Тюрьма набахти дукха еза шена цара бохучул а. Уггар цунна хаза хан. Юсуф жима стаг, 21, 22, 2 шо жима стаг ма ву. ХӀетта набахти чу веана 13 шо хан ма яьккхина цо набахти чу. СубхьаналлахӀ. Уггар хазалла эр ду-кх вай, уггар жималла хийла кхуза веана волу жима стаг мутаӀелим хуьлу, кхана дерриг хаза шераш, дика хенаш хӀокху дӀайолуш ю шен са, а Юсуфа, Ӏалайхиссалам, цуьнан хаза хенаш мичахь ю? ХӀокху дуьнен тӀехь Юсуф санна хазниг юьхк-сибат Дала шатӀра елла, Дала ах хазалла цунна елла аьлла, дерриге халкъ чохь дуьнен чу екъначу хенахь, ах халкъана елла, важа ах елла Юсуфана. Оццул хаза вара иза. Цуьнан хазалла набахти чохь 13 шарахь, кӀезиг ма яц и, хӀера тюрьмачу, тем более. Цу чохь царна и вуй ца хууш, Юсуф, яъни, хьаькамаша кега а дина, гӀуллакх хӀара стаг хӀунда чу воьллина ца хоттуш даьккхина цо оццул чу. Яъни, хӀара стаг хӀун деш ву чохь? Яъни, хӀинца хуьлу церан 30 шо даьлча, ара волу бехке ца, АллахӀа бехк ма билла. Иштта Юсуф оцу чохь волчу хенахь, оцу шерашкахь цо даӀват юьхьиг хӀун йина царна? Уггар хьалха цо гайтина долу масал, ша уггар хаза къонахалла, доьналла, цу чохь нахана гӀо дина цо, мискачарна, декъаза пекъаршкара яамаш хьа ма йогӀийна иза болчара, уьш хьа ца яхийтина цо цхьаьнгара ша чу кхаьчча. ХӀунда массо а пайхамарш хьекъал хиларца, тӀаккха массо а хӀумангахь абсолютно чӀогӀа хилла уьш, майраллица, доьналлица хилла, церан дош лелаш хилла церан, яъни, вай ца бахьа, леташ, етташ цара. Кхеран серьёзность, церан доьналла, царна хиъча, цаьрга дӀасатоьттуьйтур болуш нах ма бац уьш. Цо цу чохь нийсо дӀахӀоттийна царна. Царна массарна дика стаг гуш вара и. ХӀинца тавхьид тӀебахкале, ша дика гайтина цунна. Иза услуб бу и дуьххьарлера. Хьо цхьа дика хӀума нахе даржо яьлча, хьо дика мел долу хьоьца хила дезаш ду. Хьайца дан доцуш, ахь дуьйцуш далахь, Нахе дика хӀуманаш де бохуш ву. Хьо нах тӀаьхьа а хӀиттабина, хьайн дин дийца гӀерташ ву, хьо иштта ван вац хьо. Ткъа и хьалхаваьлларг муха хуьлу, нийса кхетам боцуш ву. Цхьа вайна, аса нахана тӀехь мила хир ву хьалхаваьлларг цхьа? Иван Сусанин хьалхаваьлларг санна ма хуьлу. Куда ты нас ведёшь? Я сам тут первый раз, алло. Ша мича веду ца хууш, нахе гӀо боху. МаӀкъул ма дац. Амма إنا نراك من المحسنين, тхуна хьо дика стаг хетара. Хетар хӀун ду, яъни, хеташ бохуш дац цара. نراك боху, тхуна хьо гуш ву. Яъни, массо а хӀуманца, хьисси долчу маьӀнанца аьлла цара: إنا نراك, тхуна хьо го, من المحسنين, дика динчарах. Ал-мухьсин, яъни, маърифат ду иза. Иза абсолютно дика хӀуманаш долуш го тхуна хьо. Яъни, хьисси долчуьнца хӀунда аьлла цара го тхуна? Аша шайн дан йиш йолуш ма ду дика хӀума, пекъар хуьлу, вист ца хуьлуш, Ӏад Ӏаш хилча цхьана. ВотӀаг вац, Ӏад Ӏаш бу, цхьана новкъа еш вац. Но نراك من المحسنين. Гуш делахь, царна цхьа хӀума лелош ву цу чохь дика хӀума. Дика хӀумане нахана массо а дика хӀума дуьйцуш лелош, дика хӀума тӀехьуьйхуш. Первый услуб ю цуьнан даӀват тӀехьехаран. Шега нахе хаттийта. Яъни, бохург ду, уггар дика стаг и хилча, мел долу хӀума цуьнга хатта дезар ма дуй церан. Иза хьо нахе дика хӀума де ала дезаш валахь, айхьа дика хӀума лелош хилчи, ша мубтадиӀ верг, Ӏеса стаг вуй, декъаза лелаш ву. Молуш верг хьуна хьан вогӀур ма ву, хӀунда? Цунна хаьа хьо мухьсин вуй. Мухьсине хаьттича бен, яъни, шен гӀан гичи хьуна хьан вогӀур ву иза. Дика хӀума къастадайта хьуна тӀе вогӀур ву иза, кхечара къастадайча реза хир вац иза. Цо къасто лаьа шена. ХӀунда? إنا نراك من المحسنين. Адамийн тӀабиӀат ю, дикаче гӀортар. Мушрик ма ву цига тӀевеана шиъ цуьнан гӀан тидаьлла. Ша ши мушрик волушехь набахти мел нах бу, буй, шорта стегарий бу, онданиг ву, диканиг ву, вониг ву, доттагӀа ву, дагардуьйцург ву, багардуьйцург ву, тӀекаре, чукаре, ну, дуккха хӀумаш ду цу чохь шайша свяьшна ма. АхӀа, Юсупе бен хатта реза бац уьш, шайн динехь воцуш ша. إنا نراك من المحسنين. ХӀунда гӀан ду цаьршинна гинарг, гӀан аьлла цхьа сакральный цхьа иштта хӀума дуй, цхьа тамашийна. ТӀаккха иза мушрик ша валахь, цунна дикачуьнга тидийта лаьа иза. Кхунна тӀебаьхкина уьш. ТӀаккха цо хӀун аьлла? Аввал услуб. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. Ша цхьа нах битина веана ву набахти чу. АллахӀ цхьаъ веш бацара уьш, я къематдийнах тешаш бацара уьш. Муьлш бу цо буьйцуш? ХӀорш бай. О, шен цӀеранаш ма бац уьш, Дела цхьаъ веш бу. ХӀокхахь берш мисрийш, кхуза, яъни, хӀетахь болу къибтиш буьйцуш ву иза. Ша нах битина веана ву кху чу, хӀокхунга и хетташ веана ма вац, важа шайна гӀан тидийтина, тӀетаӀо вахарчу. ХӀан-хӀа, цо дӀавохуьйтуш вац иза. ХӀунда каравеана ваьлла ма ву шиъ. Дуккха ма ю цара хьоьжуш Ӏаш ву, цхьацца тӀевоуьйтуш уьш. Дика хӀуманаш цунна лелийна гойтуш ма ду цо шегахь дика хӀуманаш. Кхана Ӏуьйре шега хатта хьабахкийта уьш. Иза даӀичун хьалхара услуб ю, мухьсин хилар, дика деш хилар. Нахе алале ша дара и дика хӀума. ШолгӀаниг, эцу нахехь долуш долу вон хӀуманна суб ца еш, эцу хӀуманах хьо цӀена вуй хаийтар. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله. АллахӀах тешаш боцуш болу нах битина веана ву ша. Иза хӀокхаьршна хӀун олу тӀаккха? А, тхойшиъ ма вац АллахӀах тешаш, значит, тхойша вон хӀокхо вуьйцург ма. Ша تركت ма боху цо, Ӏадбитинера уьш. ولا باليوم الآخر. Я къематдийнах тешаш бацара уьш. ТӀаккха хӀокхаьршна муражиӀ йича, шаьшшинна ойла йича, а, шиъ ма вац, Делах тешаш вац, я къематдийнах тешаш вац. Но цаьршинна хаьа кхо дуьйцург инзаре даккхий хӀуманаш дай. Бух хӀун бу хьан? Хьо ма даккхий хӀуманаш дуьйцуш ву. Тамашийна хӀуманаш, даккхий хӀуманаш дуьйцуш хилча, цхьана бух тӀера хила ма деза иза. Вукхаьршимма лохур ю ма хаьа цуьнан основание. Иза кхаьршимма гӀан тида аьлла тӀевеана волу шина стаге хӀокхо гӀан тидале хьалха. Ша цхьа нах битина, мушрикаш битина, и боху дара, шу шиъ мушрик ву ца ала бохуш ду цо. Шу шиъ мушрик ву цо первый аьллехьара, цига инзаре дов хьаьрчар ду, хӀунда уьш ма ву жоьлгаш чу яьккхина. О, мушрик бахь, хьо ву мушрик аьлла, уьш гӀовш летар ву, царна хӀун боху хуур дац, яъни хуур ду царна, вон хӀума боху иша. Но вон хӀума иштта дӀаолуш дац стаг. Делахь ша оцу вонах цӀена вуй дӀахаийтина цо. تركت ملة قوم. Иза нах къоман уьш битина веана ву ша. Царна ма хаьа шайн къомах стаг воций, сибтаца, шаклаца, цхьана кепара царах хир ву хьаьца. Изан шолгӀа услуб бу яра, тавхьид дийца волавалар дара, цуьнан дарий. Муьлхачу услубца, шу мушрикаш ду ца бохуш, وما أنا من المشركين, хӀокхахь Дала муха боху, ИбрахӀим пайхамар وما كان من المشركين. И условие. Мушрик хилла вац иза. Иза шу мушрикаш ду боху ду, яхӀудаш, насараш. Оцу кепара хӀокху Юсуфс аьлла, и пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цул хьалха мел хилла болу пайхамарш, даӀват иштта хилла церан. Йо, إني تركت ملة قوم, и нах битина, церан дин дитина веана вара ша, АллахӀ цхьаъ веш бацара, къематчу дийнахь тешаш бацара уьш аьлча, тӀаккха далил хӀун ду аьлча, иза АллахӀ Дала шайна делла ниӀмат ду, ИбрахӀима, Исхьакъа, Якъуб, церан ву ша, Якъуб кӀант ву ша, шен дай багара бира цо. Яъни тахана вай дин нахе дуьйцучу хенахь, я мушрикаш болчу кхаьчча вай, масала, я Россия йоккха ма ю, цигахь цхьана деревне кхаьчча нахе дин дийца гӀерташ ву, я кхечанхьа цхьана Европе, я Америке ву, мичча хилча а бусулба дин шена хууш барамехь даржо дезаш ма ву шийгахь, хаза масал гойтуш. Аввал услуб ву яра, мухьсин хилар, дика мел долу хӀума цуьнгахь гуш хилар, шозлагӀа дерг хӀун дара, тавхьид дезаш кхайкхар, кхин ша долу хӀумаш Ӏаддитар, тавхьид цуьнга дийцар. Ай тавхьид дийца хьан бакъо ю яц, иза автоматом цуьнан даг чу эккхар долуш ду. ТӀаккха оцо хьабалийнарш муьлш бу? ЯӀкъуб, ИсмаӀил, Исхьакъ, ИбрахӀим, шен дай хьабалий цо. ХӀунда? Дай хӀунда бийцина цо цигахь? ТаӀассубан ду иза, дац дела. Цу хенахь царна дин дийца гӀерташ ма ву чохь болчарна. Царна юкъахь ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цӀе йоккхуш хаза стаг дуьнен тӀе хӀетта хилла вац. Дела цхьаъ вар даржош дуьнен тӀе лелла вуй, причём кху Мисре кхаьчча, хьадисаш тӀе нисдина вай цуьнан. Шен хӀусамненца кхуза веанера юха цунна, Хьаджар елира, совгӀатан паччахьаш дӀабахийтира аьлла, хьалха шен дийцарехь дийцира кху иза. Изан ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вевзаш вара хӀокху Мисрехь массарна. Царна и цӀе ма яьккха, ИбрахӀим догӀу дика стаг ю, шайн дайша вийцина волу, Дела цхьаъ вар дуьйцуш веана хилла волу Мисре. Церан тӀаьхьенах ву хьо, ву дера цуьнан кӀентан кӀант ву ша. КӀентан кӀант ву ЯӀкъуб кӀант. ТӀаккха уже цо хӀун гойту, шен и тавхьид дийца бакъо юй гайтина цо. Фадлуллах, Делан комаршо ю шайна ерг, Далла хастам бина. Хьалхара услуб хӀун яра цуьнан? Дуьххьарлера услуб, ша дика гайтар, шолгӀалера услуб, тавхьиде кхайкхар. ХӀинца и тавхьиде кхайкхинчул тӀаьхьа кхоалгӀа услуб хӀун яра, шен далил дуй гучудаьккхира цо, шен дийца бакъо юй, шен дай хьахбарца, яъни тавхьид тӀехь хилла болу церан заман нах. Тахана вай хӀун дан деза тӀаккха? Ахьа и къамел дешна тхан дас аьллера аьлча, цхьаболчара санна хьуджат ма дац, хьо керташкахь лелла дац ала. Масдар ташриӀ ма яц, я хьан дас аьлла, вара дас аьлла. Мича хьовсур ду вай тахана? АллахӀа Къуръан чохь боху. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхье юй вай иза? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо боху иза. Хьан хьуджат и ду, вай тахана дай ца хьахабо, вай Къуръан, суннат чу догӀу. Амма Юсуф шен дай хьахийна, церан масдар ташриӀ цигахь йолу дела. ХӀунда? ЯӀкъуб, Исхьакъ, ИсмаӀил, ИбрахӀим, уьш ма бу Дела цхьаъ варца дуьнен тӀехь бевзаш берш. Юха, кхидӀа хӀун боху цо вайна, доьалгӀа услуб ду иза. По порядку хила еза шу тӀаьхьачу. Цхьаллиг цхьаъ вовшийн хьалха яьккхина шайга. ДоьалгӀаниг, хӀара шиъ а, ши мушрик ву. Шина мушрике сан бусулба ваша баха йиш ма яц, бусулба ваша вац и шиъ, я тайпана ваша вац и, аьттагӀа, я къоман ваша ма вац и шиъ. Сан ваша бохийла ма яц и мушрике. Ну, ала йиш ма юй, вай жима лакхахь ма дийццара, хаза къамел. Хаза хабар дийца йиш ма ю мушрике, кафире, хаза хӀума ала йиш ю, доттагӀа ала йиш ю, хӀунда? Далил хӀун ду? Юсуфс элира цаьршинга: «يا صاحبي السجن». ХӀай соьца чу воьллина сан ши доттагӀа. Кхуьнан сахьиб ма вац и шиъ, кхуьнца чу воьллина а вац, хӀара санна дикачу балхо веана а вац и шиъ, шаьшшинна цхьа изменица чу веана, шаьшшинна белхаш царна чу кхаьчна ма вара шиъ. Амма Юсуф пайхамар, Ӏалайхиссалам, цаьршинга лелош йолу услуб ю, цаьршинна дог кӀаддеш ву иза. «يا صاحبي السجن». ХӀай соьца чу воьллина сан ши доттагӀа. Иза оцу хӀун хоуьйтург дог кӀаддан дезаш ду яхь. Хьатта даже мушрик и валахь, «يا صاحبي السجن», хӀай соьца чу воьллина сан ши доттагӀа. А доттагӀа цо аьлчи, мухьсин гуш ву царна, тавхьид дийци цо, шен бух буй, далил дуй далий цо, цхьана хӀуманна тӀера дуьйцуш дуй ша иза, цхьа шеко йоцуш, ша тешаш долу хӀума дуй ша дуьйцу. ДоьалгӀаниг хӀинца кӀаддан векх цо иза. ХӀунда хӀара церан дин дийца гӀерта, царна Ӏоттар еш ма ву хӀара, церан дин нийса дац аьлла. И церан алле хьалха бух буьллуш, тамхӀид деш ву иза. ДоьалгӀаниг: «يا صاحبي السجن», хӀай соьца чу воьллина сан ши доттагӀа. ХӀинца кийча ву и шиъ ладугӀу. ХӀинца довне вер вац и шиъ. Цо «يا صاحبي السجن» ца олуш, боху Ӏеламчу наха, цо важа къамел дӀадолийнехьара, церан къамел доцуш дов эккхар дара цу чохь. Тхан дайшна ле ма ле, тхан динан хӀума ма баха. Но цаьрга и ца бахийта, шена дуьхьал ца валийта, и ши стаг цо кечвеш, услуб ю иза, вайна хаийта, Дала Къуръан чу хьахийна: «يا صاحبي السجن». Ай соьца чу ваьллина, сан ши доттагӀа. Шега виллина цо и шиъ. Соьца чу боьхкина сужанаашца бах цо, ша шега виллина цо, يا صاحبي السجن, туьрма чохь, набахти чохь соьца чу воьллина сан ши доттагӀа. Иза доттагӀчун товш ма дац цхьанне меттехь, цуьнца дов дан, тӀом бан, оьхьазвийла, ладогӀа дезар ду цуьнан, къаьхьа далахь. Иза хӀун бах цо хӀинца? يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ Ай соьца чу ваьллина сан ши доттагӀа. Шорта хилча, шу ма-хиллара делой, мушрикаш ду-кх шу. Шу шора жӀараш хилча, уьш бу гӀоле, أم الله الواحد القهار, берриг ницкъ абсолютно шадерг шена цхьаьна долуш волу АллахӀ ву гӀоле. Иза аш шорта берш гӀоле бу боху, догӀан шен Дела хилча, бетта шен Дела, маьлха шен Дела, Ӏуьйрен шен Дела, буьйсанна шен Дела, лаьтта шен Дела, хин шен Дела хилча, хи дагӀаш долу хин Делан, хи даийта ца лиъначу хенахь малхаш болчун церан дов далахь, хӀара дерриг дуьне мел дерг тӀекӀалкхетар ма дара. Тахана буьйса яийта ца лаьа, вукхун де а цаьршинна вовшийн дов далахь, хӀокхо де ца доуьйтуш, вукхо буьйса ца йоуьйтуш, къийсалур дара уьш. МаӀкъул дац иза. Иза боху хӀун ду? Пхи олучу декъехь мантикъца, яъни, коьртаца, хьекъалца левзина цаьршинна. Левзина боху ду, самадаьккхина цо. Дуккха а хилча гӀоле хета шуна делой, я цхьаъ гӀоле ду, цаьршинга шаьшшинга хоржуьйтуш ву иза. Тавхьид тӀе ша кхайкхале, цаьршинга шаьшшинга харжам бойтуш ву иза. أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ Берриг ницкъ шена болуш волу АллахӀ цхьаъ гӀоле ву, я шорта хилча гӀоле дара. ТӀаккха ойла еш ву шу. ХӀетахь Мисрехь, Египетехь царна шайн делой мел бу. Оцу церковш, церан храмаш чохь болу цӀулнашна, царна хууш ца хилла уьш мел бу. Оццул дукха болуш. Хьан веа веана жрец цо шен керла цӀе ярхьама, шегара цхьа пхи-ялх цӀе тӀе а кхуссуш, яра ву аьлла цхьа чу такхош, царна уьш муьлш бу ца хууш. ХӀора жрецана цхьа ши-кхо бӀе ву уьш, вукхун шен ву, вукхун шен ву, чӀоьра хийца мосо, уьш вуьш дӀабаха йиш я, кхин тӀекхоьхьуш бу, шайн мел бу ца хууш хилла. Иза Ӏавамашна абсолютно царна мила ву билггал оццул дукха болу уьш, чохь волу жрецана ца ву, кхана мел гӀур ду уьш, просто цхьаъ цара хьалехь дӀавахьар ду. Иза хьекъалца ойла йича, أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد؟ Цхьаъ волу АллахӀ ву гӀоле, шорта гӀоле бу. Цаьршинна хьекъало хӀун боху, цаьршинна хьан ма ца аьлли, хьан аьллехь Къуръан чу хьан эр дара, делахь Къуръано вай церан меттиг а ца йийцина, цаьршинна иман диллира, ца диллира, я цаьршинна аьлларг, яъни вайна дийцинарг фаваидаш хӀун ю Къуръано? Вай муха хила деза, манхӀаж ю иза, Юсуф манхӀаж, пайхамаршин манхӀаж ю иза. Уьш ду гӀоле я цхьаъ гӀоле ву аьлча, вукхеран хьекъало хӀун боху, цхьаъ ву-кх гӀоле. Иза тӀаккха тӀебахийта волавелла Юсуф. И шу жӀараш яра я? إن هم أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم. Уьш цхьа хӀума яц, уьш аша техкина цӀераш бан яц, я цхьаллиг цхьа цара, я шуна пайда бац, я зе ца до шуна, хӀума я яц уьш, тӀулгаш ю уьш, дечигаш ю уьш. Царна Ӏибадат деш ву Ӏовдал ву, уже тӀебогӀуш ву цара. А хӀинца и ши кийча ма ву, цаьршинна хала а ца хета, хӀунда гӀогара дуьйна вахьа веана иза. Юьххьера дуьйна, ша дика гайтина цо. Делан дине кхайкхи цо, шен дийца бакъо юй хаийти цо, сан ши доттагӀа аьлла, хьаста а хьаьсти цо, шаьшшинна къаста а вайти цо, цхьаъ гӀоле вуй. И цхьаъ гӀоле хилар царна хеттачу хенахь тӀаккха вукхеран, уьш ата ма еза цуьнан даг чохь, уьш йохош ву иза. Оцу ялх услубца веа Юсуф. Иштта хилла ю иза массо а пайхамаршин услуб. Иза цо ялхолгӀаниг хьалха яьккхина, гӀан тидахь аьлла, тӀевогӀуш лаьтташехь, шу хӀун ю, я жӀараш? Шу жӀараш аша, шу дайша техкина цӀераш ю аьлла, хьуьжу бо хьаьрча ма варзий, я юха ма аьлла, тхан дайла я, чӀогӀа бу аьлла. Я цо дӀо пхи олу йолуш йолу, أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد, цо аьлла, первый хьалха даьккхинехьара, тӀаккха, масала, шен порядок галъяьккхича цо. Хьуна услуб нийса ца хаахь, дийр ма дуй, иштта ма дуй. Хаийта вайна вахьйиллина и порядок. Иза хӀокхахь цо тӀаьхьа пхи олу дерг хьадалийнехьара, Дела дукха хилча гӀоле бу, я цхьаъ хилла гӀоле бу аьлча. Цаьршимма ойла а ца еш ву эр дара. Хьан хӀун бу аьлла ву эр дара. Тхо ойла еш дац, тхан дайша диллина девлла ду тхо. Уже кочара вер вара ши. Иштта дӀавахийта йиш яц. Шен рагӀехь ала дезаш ду иза. Я صاحبي السجن аьллехь тӀевогӀуш лаьтташехь. Цунна мелла кӀезиг хетар дара цо дуьйцург. ХӀинца вара хьесталуш ма ву аьлла, кхеравелла те аьлла, кхин хӀума дагадогӀур дара цунна. ВогӀуш лаьтташехь, сан доттагӀа бохуш ма дац иза. Цхьана хӀумане виллича ву и доттагӀа. Вуьш цуьнан доттагӀий ма бац уьш. Я صاحبي السجن маца ала дезаш ду, шен метте виллина цо шен. Амма тавхьид цо дуьйцучу хенахь, шу ши мушрик ву аьллехьара, долалуш лаьтташехь, тӀаккха дов дер долуш дара церан, кхо ша бараат дира, ша дитина дара и къам, АллахӀ цхьаъ веш боцуш, къематдийнах тешаш боцуш болу аьлла. Цундела даӀичунна хаа ца хиъча ца долуш долу ялх правила ю уьш. Ахь муьлххачу нахе, муьлххачу адаме, хьайн чохь хир хьо, арахь хир хьо, мубтадиӀе дуьйцуш хилла, я мубтадиӀ вац, я важа вац, цхьа а вац, беда а долуш, Ӏеса стаг ву, цунна шен манхӀаж ма ю. Яъни, оцу дин тӀе и вала, вон нийса дерг цунна дийца, и вон дерг вон дуй хаийта, сразу и кӀам ца веш. Къеркъе мел йогӀуш, тиллиг хьо ма яра, Делан неӀарт хьо хӀуманел хьо коча вода. Уже трезвый метта веа жима онда гӀалахь летар ма ву, ву ма лера, суна нахана юкъахь йина. Изан цуьнга и олучулла, масала, хьо дика гайташ, цхьана дийнахь вогӀур ма ву хьаьвзина, молуш валахь, и дика цхьа а ву бац те. Хьан ма веа, ахьа эр ду, со вон долу хӀумнаш лелош вац, хӀара вон дерг иштта ду. И мичара ду? Дала Къуръан чу бац, а Дела вуьйцур ву-кх ахь цунна, тавхьид дуьйцур ду ахь цунна, АллахӀ вовзуьйтур ву ахь, Рахьман вуй, Рахьим вуй, Раззакъ вуй. И малар АллахӀа кхоьллина дуй, цунах ша кхоьллина долу оцу вонах хьуьн ларло аьлла хьуна. Ва тӀаккха цо и кхолла хӀунда кхоьллина? Дала-м урс ма кхоьллина. Я Ӏайтта, я даа дезаш ма дац ахь. ТӀулгаш кхоьллина цо. Даа аьлла кхоьллина ма дац уьш. Цо ларло аьлла Дала, тӀулгаш ма даа аьлла хьан ма ца аьллий? Шуна зе мел деш дерг вон ду аьлла. Иза зе деш ду-кх и тӀулгаш даа. И санна ма ду хьуна, иза кхоьллинехь цо даа аьлла кхоьллина ма дац. Хьанал дерг дукхох ду хьарам долчул а. Хьанал дерг леладе аьлча, реза. Иштта шен мантакъца, кхидолчу хӀуманца, хьайн хьекъал цунна кега а деш, оцу хӀуманна тӀе вига вийш ву иза. Хьо алкоголик ю ца бохуш, я сахьибай сиджн ма аьлла цуьнга Юсуфс. Мушрикашка аьлла иза. Амма хӀара-м Ӏеса волуш бусулба стаг ма ву. Сан лераме сан бусулба ваша, сан доттагӀа. Хьайн ненахойх вала, хьайн сан ненаваша, дайхойх вала, хьайн сан деваша. Хьо саннарг суна хетта вар вацара, делахь хӀара цхьа сакхт дара хьан. ХӀара дӀадаьлча, хьан, цунна шен услуба ма ю хӀора стеган. Иза кхузахь Дала ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьаха а веш, вукхарг шу мушрикаш ду аьлла. Насарашний, яхӀудашний дӀахаийтина АллахӀа Къуръан чу. Муха? «بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين». ИбрахӀим дин тӀехь хилла шайн, иза мушрик хилла вац шуна. Яъни, шу мушрикаш ду бохург ду цаьрга. Оццахьа вай, дерриг вай дӀаяханчу дарсехь дийцинарг, тӀаьхьара шолгӀа аятехь: «فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا», аьлла Дала. «فإن آمنوا», оцу яхӀудаш, насараш иман диллахь, «بمثل ما آمنتم به», аша ийман ма-диллара. ХӀара аят дуссучу хенахь муьлш бара хӀетахь бусулбанаш иман диллинарш? Сахьабаш бара уьш, радияллаху анхум. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза, цунна уллехь болу цуьнан доттагӀий сахьабаш бу уьш. ХӀара умматега Ӏам ду хӀара, тахана а ма ду иза, Дела цхьаъ веш, элчан, Ӏалайхиссалам, суннат тӀехь болуш болчаьрга, элчан суннатах тасабеллачаьрга. Делахь вай суннат чуьра дӀа а таьӀна, бидӀат де доьлча, я суннат вай Ӏаддитина кхин хӀума лело доьлча, «بمثل ما آمنتم به», аша ийман ма-диллара. Оцу аслан тӀе кӀел ма ца довла вай тӀаккха. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала нис маца лур ву боху, Дела реза волуш волу хӀидаят мичахь ю? «فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به», аша ийман ма-диллара, шу санна ийман диллинарш хилахь, «فقد اهتدوا», тӀаккха нисбелла уьш. Юха. «قال اليهود للمسلمين», хӀинца кхин а. ЯхӀудаш бусулбачу нахе аьллера тӀаккха: «نحن أهل الكتاب الأول», хьалха дуьйна тхайга жайна доссийнарш тхо ду аьлла. «وقبلتنا أقدم», тхан къилба шу чул хьалхалера ду, къилбехь дерза. «ولم تكن الأنبياء من العرب», Ӏарбойх, цкъа а Ӏарбойх пайхамар ваьлла вац шайх бай. «ولو كان محمد نبيا», и Мухьаммад пайхамар валахьара, «لكان منا», тхох хила везаш ма вара иза боху жуьгташ. Царах хилар шарт мичахь дара яздина? Ӏарбой, яъни, Ӏарбойх пайхамар хила ца мегаш, мужаррад бану Исраилшах бай хила ца мегаш ма бацара, хотя аслан инзаре дукхах болу пайхамарш, царах баьхкинехь, цара къомах боцуш ма баьхкина шорта пайхамарш. Бану Исраилш боцуш дуккха ма хилла пайхамарш. Церан Ӏадад АллахӀ ша воцчун мелла а ца бу ца хууш. АллахӀ Дала Къуръан чу ма-аллара, Я Мухьаммад, оха хьуна буьйцу цхьаболу пайхамарш. ومنهم من نقصص. Царах оха хьуна ца бийцинарш бу аьлла. Иза Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш мел хилла хууш дацахь, Дала ша хьааьлла хилча, хьуна мел бу ца хууш бу аьлча, иза кхиболчарна ца хаар овла долуш ду иза. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга а Дала бохуш хилча, хьуна уьш мел бу ца хууш бу пайхамарш аьлча, иза оха бану Исраилаш ца хуучул ма бу уьш. Кхарах боцу, кхин къомах боцуш ма бу. Лут, масалан, Ӏалайхиссалам, Салихь, ХӀуд, хӀорш бану Исраилаш бара уьш. Я ИбрахӀим, ИбрахӀим вохучу хенахь уьш бан ма бацара. Бану Якъуб ма бу хӀорш. Иза пайхамарша шайх хьабийлина бу. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, пайхамар ву бахарш асхьаб шайна тӀебаьхкича, бусулчу нах бохуш. Вац дера, и валхьара жуьгтий хила везаш ма вара иза. Шайн жайнашкахь дуьйцуш ду Мухьаммад, яъни, вогӀург хилар. Делахь иза, окху жайнашкахь вуьйцуш верг валхьара жуьгтий хила везаш вара иза. Далла шарт хӀоттош бу уьш. فنزل, тӀаккха доьссина, сабабун нузул хӀара ду, хӀара аят доьссина. قل لهم, цаьрга дӀаала боху Дала, бану Исраилаш. أتحاجوننا, шу тхоьца къийсалуш ду аьлла. تخاصموننا, тхоьца къийсалуш ду шу. تحاجوننا, хьаджа боху, шен далил хӀума хьалха а даьккхина, стаг шен динехь къийсаваларх олуш ду хьаджа. حاج إبراهيم في ربه. Кхечу аятехь вайн ИбрахӀим вуьйцучу хенахь, иза حاج إبراهيم ربه. Шен Делан хьокъехь ИбрахӀим къовсавеллачу хенахь, дин толо, тавхьид дуьйцуш къовсавелла хан ду иза. Иза хӀокху меттехь, أتحاجوننا, шу къийсалуш ду тхоьца. Яъни шайн далилаш хьадахкош, бану Исраил хила везара пайхамар бохуш, шу ду къийсалуш, боху АллахӀ Дала. ДӀаала цаьрга. في الله, Делан хьокъехь, أي في دين الله, Делан хьокъехь къийсалуш ду шу. أن اصطفى نبيا من العرب, Ӏарбошка пайхамар Дала хаьржинера аьлла. Бану Исраил хӀунда вац бохуш къийсалуш ду шу. وهو ربنا وربكم. Оцу дашо къастийна иза, халас. وهو ربنا وربكم. И АллахӀ тхан а ма ву Дела, шу санна. Шу Дела ву иза. Тхан а Дела ву иза. Шу цхьанна хӀуманца къастийна дац, пайхамарх шух бен хила йиш йоцуш. Оцу дашо хӀун гойту? هو ربنا وربكم. Шу Дела ву иза, тхан а Дела ву иза. Аша бакъдой бану Исраилаш АллахӀ Дела хилар? До бакъ. Иза оха бакъдо-кх иза. АллахӀ лайш тхо ду, АллахӀ лайш шу ду. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Кхечу меттехь Дала хьа ма аьлла, шу гӀоле верг Далла гергахь, Делах кхерар дукха дерг ву. КӀай, Ӏаьржа, можа хиларца дац, Ӏарбо хиларца, Ӏаджами хиларца, бану Исраилаш хиларца дац. АллахӀа иштта къастийна дац адамаш. ХӀокхахь бану Исраил шаьш хӀунда вац хьо аьлча, АллахӀа дӀаала, дӀаала боху. Шу Делан динехь шеца къийсалуш ду, я Делан хьокъехь Дала и хӀунда ваийтина боху аша? وهو ربنا وربكم. Шу Дела, тхан Дела а ву иза, шу Дела а ву иза, боху. فله أن يصطفي من يشاء. Шена луург харжар цунна ду. Тхан и Дела хилча, шу и Дела хилча, вай массеран и Дела хилча, АллахӀе дуьтур ду вай и харжар. Пусть он выбирает, боху. Дала ша къастор ду, мила къастор ду. Иза АллахӀа къастийна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза шуна дац, мила ву къаствар, боху цо. ولنا أعمالنا, тхуна тхайн Ӏамалш ю, نجازى بها, тхуна цуьнца бекхам бийр бу. ولكم أعمالكم, шуна шайн Ӏамалш ю, تجازون بها, цуьнца шуна бекхам бийр бу. فلا يبعد أن يكون في أعمالنا, тхан Ӏамалшкахь хилар гена ца хуьлу тӀаккха, ما نستحق الإكرام به, Дала тхо цуьнца лераме дар, яъни, Ӏарбой вара аьлла пайхамар ца ваийта, яъни, аша дина долу Ӏамал еза хуьлуш, вукхарийнарг йорах хуьлуш, иштта дац Далла гергахь дерг. ونحن له مخلصون. ونحن, тхо, له, оцу АллахӀана, مخلصون, даггара лелаш ду дин цӀа а ди. ЦӀеначу динца даггара Деле дирзина ду тхо, тавхьид тӀехь ду тхо. Иза хӀокхахь маъмул дерг ю гӀу до, ваккхахь вай ма-далла, ونحن له مسلمون санна, ونحن له مخلصون дайна гӀу. И له бохуш дерг, яъни, ونحن مخلصون له. Иштта ма аллара. ونحن مخلصين له. И له бохуш дерг хьалха даккхар маъмула, оцо вай хӀун гойту, хьаср гойту цо. Яъни до, إياك نعبد وإياك نستعين санна. Хьуна цхьаьна оха Ӏибадат до, хьоьгара цхьаьнгара оха гӀо лоху. Эццахь хьалха муха даьккхина إياك мафӀул. Оцу кеппара хӀокхахь ونحن له аьлла дамира, и дамир цигахь маъмул ю, иза хьалха яккхар, цо хӀун файда елла? ونحن له, тхо дац даггара лелаш цунний бай. Цхьанна АллахӀан бай. Лаху хьалха даьккхина, эцу вай лаху хьалха даккхар хӀун гойту? Мухлисинаш вай хьанна ду? Цхьанна ду, АллахӀан. ونحن مخلصين له аьлчи, тхо ду даггара лелаш цунна. Цунна ду и ваччун аьлла дехьа даккхар дара цара. АхӀа. ونحن له مخلصون. Тхо ду оцу АллахӀ цхьанна мухлисаш, даггара лелаш, цунна дин цӀандеш. Мухлисунаш ду тхо, الدين, дин а, والعمل, Ӏамал а цӀанъеш, дин цӀандеш, даггара. دونكم, шу а доцуш, яъни аша ца дара иза. فنحن أولى بالاصطفاء, къастам барца, къастдарца, Дала къастийна хаьржина хиларца, тхо муха лехьа хьакъ ду шул а. والهمزة هنا للإنكار, хӀамза кхузахь инкарлон ду, мичахь ду хӀамза кхузахь? أتحاجوننا боху. Шу къийсалуш ду бохуш ду цигахь, а? Цигахь далийна истифхьами дарий? Яъни بل للإنكار ду иза, инкарло ю. أتحاجوننا, шу ду къийсалуш дерг? Шу ду къийсалуш дерг аьлчи, шу ду къийсалуш дерг. Фаркъ ю цигахь, ю? Яъни, ший и хаттаман ду цигахь, масала. Хьо къийсалуш ву аьлча, мел а цхьа хазо хуьлу. А хьо ву къийсалуш верг аьлча, яъни, сийсазваккхар хуьлу, а хьо ю сийсаз аьлча. Хьо ву къийсалуш. Эцу кепара кхузахь, أتحاجوننا аьлчахь долуш долу хӀамза, боху Суютичо, للإنكار, царна инкарло йина ду, цара боху бакъ ца хилар. والجمل الثلاث أحوال, боху Суютис. Кху жумла хьал ду, яъни في محل хьал хуьлу иза. Муха хуьлу хьал? Кхузахь кху и хьал ду эли цо, قل أتحاجوننا, и бохуш йолу жумла, أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم боху. هذه جملة في محل حال. Цхьа жумла вай хьале. ШолгӀаниг, ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم хилча хьолахь, في محل حال. ШолгӀа хьал ду, кхоалгӀа жумла, ونحن له مخلصون хилча хьолахь, иза حال ثالث. КхозлагӀа хьал ду. Кхахьа Суютис кхо жумла, والجمل الثلاث أحوال. Яъни хьалхарниг, قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم. Цхьа жумла ю, хьал ду иза. ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم. ШолгӀа жумла ю, хьал, ونحن له مخلصون, أيضا حال. КхидӀа боху Дала: أم يقولون, أي أم بل боху Суютичо. Яъни أم кхузахь, بل, хьалха вай ма-дийццара, بل кхузахь, للإضراب. Яъни хьалха муха дийцира вай? أم بمعنى بل дохуш. أم بل أتقولون, аша олу. Бакъ ду аша олу, цара олуш дерг ду иза. أم أي بل أتقولون, аша олу, بالياء ца ду, والتاء ца ду. Ткъа яъ хӀоккхахьа, بل أيقولون аьлла ду. Юха, догӀу вай Къуръан чохь вай хьаьвсичи, вай доьшуш долу риваят Хьафсица, цигахь долуш долу къираат أتقولون ду дуй, أم تقولون. Суютичо أم يقولون боху къираат лелийна, بالياء والتاء боху цо, догӀу вайгахь, вай далош долу таъ хьадалийна цо, иштта къираат ду. أم بل أيقولون بالياء, яъца ду хӀара хӀинца, والتاء, таъца ду, Къуръан чу ма-хиллара вай. أم تقولون. أي بل أيقولون, цара олу. Жуьгташ, насараш, цара олу. ХӀун олу цара? إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. Цара олу, ИбрахӀим баккъал хилла, ИсмаӀил пайхамар, Ӏалайхиссалам, хилла, Исхьакъ хилла, Якъуб пайхамар хилла, والأسباط, аса Якъуб тӀаьхьенаш, хьалха дийцира кхо цуьнан кӀентий, тӀаьхье боху кхиболу пайхамарш бу. Уьш хилла аьлла олу цара, كانوا هودا, жуьгтий хилла уьш, берриге яхӀудий динехь хилла уьш, олу цара. Олу цара иштта боху Дала. أو نصارى, хӀинца хӀокхахь أو хӀунда аьлча, цара вовшах а кхетта бохуш дац иза. Насараш шаьш боху, насараш ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ, Якъуб, асбат, уьш ша берш, асбаташ муьлш бу, Якъуб берш ду уьш, пайхамарш бу цунах хьабаьхкина болу Юсуф санна, Муса санна, кхин берш. Уьш, яъни Муса юкъара ваьккхина насараш, шайн пайхамар хиларх. Лож бисина болу пайхамарш уьш берриг насараш, христианаш хилла боху цара. Амма яхӀудаш хьан ца хилла, иудейш хилла, яхӀудаш хилла уьш боху. Цара иштта олу боху Дала: أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. لا. قل لهم. ХӀинца Дала хӀун боху? قل لهم. ДӀаала цаьрга, хьаьнга? ЯхӀудашка а, насарашка а дӀаала. أأنتم أعلم أم الله؟ Шуна дика хаьа я АллахӀана хаьа дика? Хаттар ду-кх. Шуна хаьа дика я АллахӀана хаьа? بل طبعا. والله أعلى وأعلم. АллахӀ ву-кх уггар лакхара дика хууш верг. سبحانه. أي الله أعلم, АллахӀ дика хууш ву-кх. وقد برأ منهما إبراهيم. АллахӀ Дала ИбрахӀим цу шиннах дӀацӀанвинера, хьанна шиннах? ЯхӀуди, насара бохучух. ЯхӀуди ца хилла, насари ца хилла. Христианин хилла вац, иудей хилла вац ИбрахӀим. АллахӀа и цӀан ма винера цу къамелах. بقوله, шен дашца. ХӀун дош ду иза? Дала кхечу метта Къуръан чу аьлларг ду-кх иза: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. والمذكورون معه تبع له, боху СуютӀис. يعني والمذكورون معه, цуьнца царна хьахийна берш, تبع له, оцу ИбрахӀиман тӀехь болуш бу, цуьнца хьахийнарш муьлш бу? ИсмаӀил, Исхьакъ, Якъуб, цуьнан тӀаьхьенаш. Уьш ша берш ИбрахӀиман динехь хилла бу. يعني Дела цхьаъ веш хилла бу уьш. Изан цуьнца мел болуш болу кхара багарбина пайхамарша, яхӀудаш, иудейш бу боху, насараш, христианаш бу боху, тӀаккха Дала дӀаала боху, элчане, Ӏийса, вайга а боху. Шуна хаьа дика я АллахӀана хаьа дика? Непременно АллахӀана хаьа ала дийш ма бу уьш, буй? Шаьш Делан динехь бу цара баха. АллахӀана дика хаьа цара аьлча, дика хаьа боху аш, боху. Изан АллахӀа боху-кх иза. ИбрахӀим яхӀуди ца хилла, я насрани ца хилла. ما كان يهوديا ولا نصرانيا. Иудей хилла вац ИбрахӀим, я христианин хилла вац. بل كان حنيفا مسلما. Хьаниф волуш, Дела цхьаъ веш, АллахӀан лай муслим хилла ву ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Цуьнца царна хьахийна берш цуьнан динехь хилла, яъни Исхьакъ, Якъуб, цуьнан тӀехь богӀуш ИсмаӀил, уьш берш ИбрахӀиман динехь, тавхьид тӀехь хилла. ومن أظلم ممن كتم, мила ву тӀех сов зуламе верг, ممن كتم, хьулдинчул а, أي أخفى عن الناس, нахах къайладаьхьначул а зуламе верг мила ву? شهادة عنده من الله, Делера хир долу цунна гергахь и шахадат къайладаьхьнарг. И хӀун ду царна гергахь долу шахадат? Иза элча, Ӏалайхиссалам, вогӀург хилар, элчан куьцаш, шайн жайнашкахь пайхамар вуьйцуш хилла долу куьцаш, уьш къайладаьхнера цара. Нахана и дӀа а ца довзуьйтуш хьулдира цара. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна шайн берашал дика вевзаш вара. Царна и Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вуй хаьара, Сафия, радияллаху Ӏанха, элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнанас дийцина долу хьадисехь, шен да Ахьтаб вогӀунера, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, Мединате веанчу хенахь, шен ваша а эцна, Бану Исраил коьрта нах хилла ма бу уьш. Уьш баха а бахана, цигахь хьовса а хьаьвсина, царна и Мухьаммад вуй хиъча, шен ден ваша и шиъ къамел деш волуш, ша чу ца йитира, шена хезира делахь цаьршимма аьлларг: أهو هو؟ И вуй иза? نعم، هو هو. Шен дас элира: ву, и ву и пайхамар. Жайнашкахь вуьйцуш ву. Ахьа хьуна хӀун хета аьлла, шен ден вашас хаьттича, хӀокху дуьнен чу уггар ца везарг ву-кх шена иза. Яъни къобал ца дира цара. Цара къайладаьккхира, цара дӀадаьхьира иза. Яъни шайн жайнаш тӀера дӀадаьккхира цара и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀург хилар, и вуьйцуш оццул Ӏийна болуш болу, и цуьнга сатуьйсуш баьхна болуш болу жуьгтий, и шайх ма ца веана, хьагӀ лаьцна къайладаьхьира цара. ХӀинца АллахӀ Дала боху тӀаккха, цаьрга бохуш ма ду и къайладаьхьначаьрга. И къайла а даьхьна, гучу а ца доккхуш, Ӏаш бу уьш, и жуьгтий ма бу хӀинца къовсабала баьхкинарш. ЯхӀуди хилла ИбрахӀим, иштта насрани хилла вукхара боху. ХӀан-хӀа, ما كان يهوديا ولا نصرانيا хилла вац иза. Изан, ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده. Шен гергахь хьулдинчул зуламе мила ву, хӀорш ма бу уьш, хьулдинарш. أي لا أحد أظلم منه, цул зуламе волуш цхьа а вац. Хьалха догӀу, ممن منع مساجد الله. ومن أظلم ممن منع مساجد الله. Хьалха вай дӀаяханчу дарсехь дийцира, тӀех зуламе верг мила ву, Делан маьждигашка нах буха беттачул цхьа а вац, и санна зуламе стаг ву дуьнен тӀехь. Хьахийра-кх вай. ХӀоккхахь шолгӀа китманийнарг ву боху Дала иштта. ومن أظلم. ТӀаккха вай тӀе муха дика деза иза? ХӀокху маьждигана бух тоьхнарш уггар чӀогӀа зуламе бу боху, хӀорш а уггар чӀогӀа зуламе бу боху Дала. أي لا أحد أظلم منه. Цул зуламе цхьа а вац. Изан и шиъ цхьа бос зуламангахь, цхьа бос ву и шиъ. Маьждигах нах буха бетташ верг а цхьаъ, я маьждиг дагадарца чу бахар юха бетташ верг. Я шолгӀа берш а, Шайга даийтина долу жайнах хӀума къайладаьхнарш бу уьш. Китманул Ӏилминаш. Шайга Дала доссийна долу аманат, нахе хаа дезаш долу, нахана Ӏама дезаш долу, нахана довза дезаш долу хӀума, динехь долу хӀума. И царна дӀа ца хоуьйтуш, хьулдина, къайладаьхнарш. Цул зуламе цхьа а вац боху Дала. Жуьгтий бу уьш хӀокху. وهم اليهود, бу уьш, كتموا شهادة الله في التوراة, цаьргахь долуш долу Таврат чохь хилла долуш долу тешалла къайладаьхьна цара, لإبراهيم, оцу ИбрахӀим пайхамарна, Ӏалайхиссалам, дина тешалла дара. ХӀун дара иза? بالحنيفية, ИбрахӀим хьаниф хилла ву, тавхьид тӀехь хилла ву, Дела цхьаъ веш хилла ву. Церан Таврат чохь долуш ма дарий, ИбрахӀим хьаниф хилла ву, Дела цхьаъ веш хилла ву. И могӀа цара дӀабаьккхинера ца дера. Царна хууш бара и могӀа цигахь мичахь бу, амма цара къайлабаьхнера и нахана дӀа ца довзуьйтуш. ХӀунда шайн дин духарна кхоьруш. Мухьаммадан вай тӀаьхьа хӀуьтту ма аьллинехь, хӀорш паччахьий болчу дӀа а бевлла, цо дуьйцу, цуьнга ладоьгӀуш сахьабаш хилла хӀинца, цуьнан омрана муьтӀахь хилла лела ма ца лаьа кхарна. Маланаш вахьа а хевшина, дохка вевзаш дӀа а йойна, гӀоттаниг котамаш ву нахана пуьчаш буьйцуша, хӀара ду вай дин бохуш баха лаьа. ТӀе дӀабовла ца лаьа, даржах бохарна кхоьруш. ХӀунда аьлча дарж дӀа ма довла царна тӀаьхьавазавеш. ТӀаьхьадаза ца лаьа, тхо коьртахь хила деза. Цул зуламе мила ву боху Дала? Цхьа а вац. Кхара яхӀудий хилла боху, насара хилла боху ИбрахӀим. Аша хӀун хӀунда дина дахь, шу жайнахь долуш ма ду иза хьаниф хилла, тавхьид тӀехь вара. وما كان من المشركين. Мушрик хилла ма вац шу санна боху Дала цара. وما الله بغافل عما تعملون. АллахӀ гӀофил вац шуна аша деш долчух, تهديد لهم, иза царна луш болу кхерам бу иза. تلك أمة قد خلت, боху Дала. ДӀадахана уммат ду иза. Яъни хьалха хилла бу уьш, хӀинца бац уьш. لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. Царна шаьш динарг ду, шуна шаьш динарг ду аьлла. Оцо хӀун хоуьйту? Шу дай уьш бара аьлла, пайхамаршна тӀаьхье шу яра аьлла, оцунна шуна цхьа а гӀо дийр долуш дац шуна боху иза. Царна шаьш динарг ду, ولكم ما كسبتم. Шуна хӀинца тӀаьхьа дерг хӀун ду? Мухьаммадан, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа дазар ду. ولا تسألون عما كانوا يعملون. Цара динарг шуьга хоттур долуш дац. تقدم مثله боху Суютичо, рахьимахуллахӀ, иза вай хьалха дийцира. Яъни مثله боху ду, но лакхахь вай дийцира, ولا تسألون عما كانوا يعملون. Цара динарг шуьга хоттур долуш дац. Я аша динарг цаьрга хоттур долуш дац. Шуна тӀаьхьа дерг пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа дазар ду, царна тӀаьхьа дерг шаьш боху кхочушдина уьш дӀабахана, تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. Дукха волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Дукха волчу Дала шен нийса новкъа тӀехь нисдойла, ша реза волчу динехь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.